Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии, студияҕа Эдуард Труды. Өймөкөөн Сордоҥноох нэһилиэгэр бүгүҥҥүттэн ыксаллаах быһыы-майгы режимин биллэрдилэр. Индия посола Саха сирин кытта бииргэ үлэлэһэн тула кэпсэтиигэ кытынна. Роман Дмитриев аатынан кытылы бырайыактааһыҥҥа күрэһи биллэрдилэр. Өймөкөөн улууһугар Орто Балаҕан сэлиэнньэтигэр ардахтан сылтаан Индигир таһыма таҕыста. Бу кэмҥэ бары ходуһалар, оскуола, култуура, дьаһалта эбийиэктэрин итиэннэ 26 олорор дьиэ тиэргэнэ ууга барда. Ынах сүөһүнү үрдүк сиргэ үүрдүлэр, онон Сордоҥноох нэһилиэгэр бүгүҥҥэттэн ыксаллаах быһыы-майгы режимин биллэрдилэр. Оттон Халыма федеральнай айан суолун 727 километригэр Күбүмэ Куйдуһун суолугар сырыыны хааччахтаатылар. Күн-дьыл туруга быйылгы от хампаанньатыгар мэһэйдээтэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ 110 тыһыынча гектар син охсулунна, 15 тыһыынча тонна оту бэлэмнээтилэр. Итиэннэ 11 тыһыынча тонна сенаж, 22 тыһыынча тонна сиилэс эмиэ бэлэм. Маныаха уһун кэмнээх ардахтар үгүс оройуоҥҥа от хампаанньатыгар мэһэйдэри үөскэттилэр. Бу улуустарга болдьоммут былаантан 5% хаалан иһэллэр. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ үгүс улуустарга барыта ардахтар түһэннэр, бытаарыы таҕыста. Ол эбэтэр былырыыҥҥы тэҥнээн көрдөххө, примерно 15 тыһыынча гектар курдук от охсуута хааллыбыт уонна от кэбиһиитигэр 7 тыһыынча тонна курдугунан хааллыбыт. Онон кэккэ причинэлэр бааллар. Дьиҥинэн окко киирии олох үчүгэй этэ. Холобур, бу центральный улуустарга уонна өрүс нөҥүө сытар улуустарга. От үүнүүтэ өрүс нөҥүө сытар улуустарга үчүгэй. Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна сорох Уус Алдан сорох өттүгэр уонна Хаҥалас улууһугар, Өлүөхүмэҕэ, Аммаҕа от үүнүүтэ олох үчүгэй. Россия нэһилиэнньэ биэрэпиһигэр бэлэмнэни түһүмэҕин ыытыахтара. Санатан эттэххэ, биэрэпис 2020 сыллаахха ыытыллар, онуоха дөкүмүөнү толоруу саҥа ньыматыгар дьон-сэргэ төһө бэлэмин бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Тэрээһин быйыл алтынньы устата 9 субъект 10 оройуонугар буолуохтаах, манна Саха сириттэн Хаҥалас улууһа киирдэ, биэрэпис дөкүмүөнэ мантан салгыы интернетинэн судаарыстыбаннай өҥө порталыгар оҥоһуллар буолар. Бүгүҥҥэттэн 2017 сылга үлэлээбит пенсионердэргэ страховой пенсия кээмэйин чопчулууллар. Ол курдук ааспыт сылга пенсионер үлэлээбит тэрилтэтэ кини аатыгар страховой төлөбүрү кэмигэр оҥорбут буоллаҕына, хаттаан ааҕыы оҥоһуллар. Оттон пенсияҕа эбиллии тэрилтэ сыл устата төһө сууманы пенсионнай фондаҕа төлөөбүтүттэн тутулуктанар. Онон хас биирдии киһиэхэ төлөбүр кээмэйэ уратылаах буолар. Бу Саха сиригэр пенсия үрдээһинэ сүүстэн тахха тыһыынча пенсионерга оҥоһулунна. Үрдээһин кээмэйэ буоллаҕына үс пенсионный балл курдук буолар. Ол эбэтэр хаччына эттэххэ икки мөһөөк чордон соккуобайга дылы үрдээһин күүтүллэр. Бу үрдээһин сыл аайы атырдьах ыйыгар буолар. Бу быйылгы үрдээһин Саха сиригэр чордон быраһыан пенсионер ылыаҕа. Индия Россияҕа суһал ыҥырыылаах посола Панкадж Саран Саха сирин суруналыыстарын кытары көрүстэ. Посол региоҥҥа регион салайааччыта Айсен Николаевтыын көрсүһүүтүгэр экономика, култуура, туризм уонна фармацевтика эйгэтигэр бииргэ үлэлэһэн туһунан дьүүллэспитин, ХИФУ ректор Евгений Михайлованы кытта устудьуоннары атастаһыы университекка Индия култуурнай киинин үлэтин сөргүтүү туһунан кэпсэппиттэрин иһитиннэрдэ. Итини култуурнай киини региоҥҥа арыйыы былаана баарын бэлиэтээтэ. Посол республика бырабыыталыстыбатын кытта аны Владивостокка буолуохтаах Илиҥҥи экономическай форумҥа көрсүөҕэ. Индия туга потребнэһэ улахан, ол иһин биһи ону эмиэ толорорго диэн эпиэтиргэ диэн эмиэ сыл тугунабыт. Иккиһинэн буоллаҕына, онтон улахан кэпсэтии туохха биһиги студеннарбыт обменыгар эмиэ кэпсэттибит. Индия посола бэйэтэ эппитин бэйэтэ предложение киллэрэн киһи Индия хачытыгар биһиги студеннарбытын, биһиги учуонайдарбытын Индия стажировкалата идеяга гыналлар. Биһиги билигин уже конкретно студеннары, учуонайдары таламмыт уже эһигеттен уже ыыта туруохпут. Регион салайааччыта Индия делегациятын кытары көрсүһүүтүн тэҥэ бүгүн итэҕэллээх дьонун кытта көрүстэ. Кинилэр ортолоругар республика биллэр общественнай, политическай уонна идэ лидердэрэ бааллар. Айсен Николаев балаҕан ыйын тохсус күнүгэр буолар быыбарга кандидат быһыытынан кыттарыгар итэҕэллээх дьонун испииһэгэ киин быыбар хамыыһыйатыгар киирэн турар. Көрсүһүү саҕаланыытыгар Айсен Николаев киниэхэ итэҕэйбиттэригэр махтанна уонна уопсастыба сомоҕолоһуута үрдүк таһымнаах хамаанданы тэрийэрэ ситиигэ тиэрдиэҕэ диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Кандидат итэҕэллээх дьонун дьонунан республикабыт бастакы президенэ Михаил Николаев, профсоюз федерациятын председателэ Николай Дегтярев, Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай, ону тэҥэ доруобуйа харыстабылын тыа хаһаайыстыбатын промышленность бэрэстэбиитэллэрэ буолаллар. Республика салайааччытын быыбарыгар түөрт киһи муниципальнай сүүмэрдээһини ааһан регистрацияланнылар. Кинилэр ортолоругар Биир ньыгыл Россия партия Саха сиринээҕи салаата туруорбут кандидата регион салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Айсен Николаев, ЛДПР партия регионнаах салаата туруорбут индивидуальный предприниматель Гаврил Парахин, КПРФ партия Саха сиринээҕи салаата туруорбут Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Виктор Губарев уонна Сиэрдээх Россия партия эмиэ республикатааҕы салаата туруорбут АЛРОСА авиахампаанньа үлэһитэ Владимир Богданов бааллар. Маны тэҥэ алтыс ыҥырыылаах Ил Түмэҥҥэ депутакка кандидаттар республикатааҕы испииһэгин регистрациялаан түмүктэннэ. Ордук элбэх кандидат Биир ньыгыл Россия партияттан турда 100 киһи. Салгыы социальнай реформа уонна сир Сир баайыттан барыһы норуокка партияттан 64 кандидат, сиэрдээх быһыы иһин партиятын 29. Бу иннин отойун 29 күнүгэр Сиэрдээх Россия, КПРФ уонна ЛДПР партиялартан норуот депутатыгар кандидаттар регистрацияны ааспыттара. Барыта республиката испииһэгинэн алта партияттан 403 кандидат регистрацияланна. WorldSkills национальнай чемпионата инникитин Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Ити туһунан Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын кытта көрсүһүүгэ Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Бүгүн регион салайааччыта алтыс чемпионат тиһэх түһүмэҕэр Южно-Сахалинскай куоракка республика чиэһин көмүскүүр ыччакка үтүө баҕа санаатын эттэ. Кини WorldSkills кэскиллээх бырайыак, рабочай идэлээх устудьуоннар Россия да, аан дойду да таһымнаах чемпионаттарга ситиһиилээхтик кытталлар диэтэ. Уонна түмсүүлээх, күүстээх буоларга ыҥыран туран сүүмэрдэммит хамаандаҕа Россия футболга хамаандатын мээчигин бэлэх уунна. Анал специальнай киирдик үөрэҕи аастахтан биһи оҕолорбут ханнык баҕарар улахан улахан тэрилтэлэрэ киирэннэр үчүгэйдик үлэлиэхтэрин сөп, бэйэлэрэ дьыала тэрийиэхтэрин сөп, кэлин үчүгэй специалист буолуохтарын сөп, үрдүк үөрэх ханныка бара киирэннэр эмиэ улахан специалист буолуохтарын сөп. Ол иһин биһиги бу хайысханы хайаан даҕаны республикабытыгар өйүөхпүт. Уонна мин эрэллээхпин, хас арахылынан биһиэхэ бу Россиятааҕы, бүтүн Россиятааҕы чемпионат улус кэнэ Дьокуускай куоракка эмиэ буолуоҕа. Киин куоракка урукку байыаннай чаас оннугар саҥа микрорайону тутуохтара бүгүҥҥү күҥҥэ 69 гектарда сири республика бас билиитигэр оҥоттордулар. Тутуу уонна архитектура министиэристибэтэ бу сиргэ элбэх квартиралаах дьиэлэри тутары былаанныыр, олорор дьиэ пуондатын уопсай иэнэ 305 тыһыынча квадратнай миэтэрэлээх, квартал ортотугар түөрт мэндиэмэннээх дьиэлэр, кытыытыгар 12-гэ тиийэ мэндиэмэннээх тутуулар баар буолуохтара. Бу кэмҥэ тутааччыны быһаараллар. Дьокуускайга Роман Дмитриев аатынан кытылы бырайыактааһыҥҥа күрэс биллэрдилэр. Бу саас киин куорат 202 микрорайонун кытылыгар олимпийскай чемпион Роман Михайлович аатын иҥэрбиттэрэ. Онон Губинскай уокурук уонна олохтоох дьаһалта архитектордарга Хабаров уулусса итиэннэ 202 микрорайон быысаһыыларыгар баар учаастагы тупсарыыга күрэһи саҕалаатылар. Дөкүмүөннэри балаҕан ыйын онус күнүгэр диэри хомуйаллар, түмүк балаҕан ыйын 25 күнүгэр биллиэҕэ. Ото конкурс түмүгэ диэн как раз төһө үп-харчы наадатын уонна уже ханнык срок сроктарын быһаарыы тип буоллаҕа дии. Төһө бүттэн биллэр буоллаҕа. Например, кыра хачылаах буолан түргэнник оҥоһуллуохха биир сылынан, онтон, например, улахан затратный проект буоллаҕына баҕар икки сыллаах буолуо. Ону ханнык программаҕа киирэрбитин дьэ олуну быһаарыныы тип буоллаҕа дии. Ол иһин буолна конкурс түмүгүн адьахайын кэтэһэбит. Аныгыс нэдиэлэҕэ буоллаҕына архитектордарга, дизайнердарга конкурс кыттыылаахтарыгар анаан проектный семинар ыытабыт. Онно заказчик курдук бу Губинского округ, вообще окружной администрация, мин главный архитектор курдук бэйэбит пожеланиебытын этиэхпит, хайдах набережнай буолуохтааҕын. Республика педагогическай общественноһа дириҥник курутуйан туран Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия директора, Саха Республикатын үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ, философскай наука кандидата Николай Чиряевы бүгүн тиһэх суолугар атаарды. Үтүөкэн уһуйааччы үөрэхтээһиҥҥэ саҥа суолу тэлээччи, кэрэҕэ үрдүккэ сирдээччи. Бу барыта Николай Чиряев туһунан. Кини 1905 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ аатырбыт педагог Константин Чиряев дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Сэттэ бииргэ төрөөбүттэн саамай сэмэйдэрэ эрээри, тобулбутун, санаабытын уурбут-туппут курдук ситэрэр дьүккүөрдээҕэ. Мин өйдүүбүн мас кэрдииһэ тахсыбыттах. Онно баар оһоҕо истээҕэр кып-кыра киһи. Хойут улаатан баран тиэхиньикэ да өттүгэр, ити гуманитарнай музыка да өттүгэр дьону кытта сыһыаҥҥа үлэҕэ арааһа Кыайбата хатаабата быһыылаах. Үөрэҕинэн географ итирээри ис кута сүрэ, уран уус. Онон науканы, төрүт үгэһи, ийэ тылы үрдүк искусстволыын биир ситимнээн, оҕо аймах ис кыаҕын, дьоҕурун арыйар кистэлэҥи таба тайанара. Чиряев уопутугар тирэҕирэн, Саха гимназията, Сэргэлээх лаборатория оскуолата, Айыы кыһата арыллар. Национальнай үөрэтиигэ сыһыанын бу Ганди диэн Индияҕа аатырбыт общественно-политическай деятель олоҕун кытта тэҥниэхпин баҕарабын. Кинини дэлэҕэ даҕаны бэйэтин дьонноро кинини ытыктааннар Махатма диэн улахан аатынан ааттаабыттара. Аан дойду киэҥ ыырыгар саха ыччатын таһаарыы, бөҕө далаһаны ууруу Николай Чиряев айымньылаах үлэтин эмиэ биир тарбахха баттанар суолталаах өрүтэ. Дистанционный оскуоланы филиалы Оксфордскай оскуоланы кытта тэрийбитэ уонна бизнес-кластеры Эдмонскай коммуникативный колледж колледжы кытта арыйбыта, ЮНЕСКОны кытта языковой портфель диэн проект оҥорбуттара. Билигин тэриллэ турар международная артистическая школа оскуола оскуоланы кытта үллэһэн школа партнер диэн булбуттара. Саҥа сонун көрүүлэр, бырайыактар биллэн туран барыта кэскил туһугар. Онуоха Николай Константинович оҕоҕо аҕалыы амарахтык сыһыаннаһан, төрөппүттэрдиин биир тылы булан, үүнэр-сайдар сылаас эйгэни олохтуура. Оҕолорбут ханна сылдьаллара, ким ханна үөрэнэрэ, тугу гынара, чисто барыта Николай Константинович диэн ис иһиттэн бэйэтэ билэр. Иннинэн киһини уже бэйэтигэр маннык тардар, болҕомтоҕун ылар. Наа элбэх идеялаах, наа сырдык санаалаах, бии гимназията оннук буолуо, бии гимназия икки маннык буолуо диэн наачы ыра санаалардаах этэ. Онтутун барыта олоххо киллэрэн иһэрэ. Олоҕун тиһэх мүнүүтэтигэр тиийэ үтүөкэн уһуйааччы ыччат туһа диэн сыраласпыта. Музыка барыбытыгар диэн бырайыак иитинэн бу сайын лааҕыры үлэтэн, оҕолор добун дорҕоону өрө көтүтэн кэрэ умсулҕаныгар уйдарбыттара. По всей республике, и в частности в нашей школе, мы это развиваем и думаем, что это самый перспективный проект для наших школ, для нашей республики и России. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ саха саҥата сатарыырыгар, омук төрүт тыына быстан ойдон хаалбатыгар билиитин олоҕун анаабыт Николай Чиряев үтүө аата умнуллубат. Кини сырдык олоҕун оҕолоро такайбыт, уһуйбут көлүнэтэ утумнаахтык салгыаҕа. Екатерина Амосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.